Klara, nie baw się na tym. Proszę cię, życiu. Охренеть. Торцова. Klara, przestań, nie baw się jedzeniem. Nie haciucha. Są na rękach. Sekund- Przestań, wkładasz z buzi. Zabiorę. Jedz. Będziesz znowu miała zapomnienie. Zobacz, będzie bolało. Til dig, som rejser på rejsekort. Klara, Hvis du skal videre med bus Nie. eller tog, så tjek koniec, din. koniec. Hvis din rejse slutter, så tjek Nie, din. dobrze. Amagerbro. Widzisz, dotykasz wszystkiego, łapy masz brudne, pełne bakterii, a potem pchasz do buzi, a potem jest płacz. Nieładnie.